Í þessu myndbandi ætlum við að segja ykkur frá nauðungarstjórnun og 8 stiga tímalínu í mandrasmálum í nánu sambandi. Jane Monckton Smith er fyrrum lögreglumaður og afbrotafræðingur sem rannsakaði upphaflega 372 kvennamorð í Englandi og Wales sem áttu sér stað á árunum 2012 til 2015 en þau tengdust ofbeldi í nánu sambandi. Hún vinnur mikið með lögreglu við rannsókn mála, við greiningu á grunsamlegu dauðsföllum og við þjálfun lögreglumanna, dómara, ákæranda og fleiri starfsmanna réttarkerfisins. Þá hefur hún unnið mikið með fjölskyldu kvenna sem hafa verið myrtar af maka, sambýlismanni, kærasta eða fyrrverandi. Nauðungarstjórnun mætti einnig kalla internal terrorism. Nauðungarstjórnun, samkvæmt skilgreiningu Evans Stark, snýst ekki endilega fyrst og fremst líkamlegt ofbeldi, heldur miklu fremur skerðingu á frelsi þolanda til að stjórna eigin lífi. Með því er ekki verið að gera lítið úr alvarleika líkamlegs ofbeldis sem getur átt sér stað sem partur af heimilisofbeldi. Stundum er þó engu líkamlegu ofbeldi beitt eða það telst minniháttar. Því þarf að leggja áherslu á þann þátt sem mikilvægastur, stjórnunina. Andlegt ofbeldi. Samkvæmt skilgreiningu á nauðungarstjórnun er ofbeldi ein af fjölmörgum aðferðum svo sem einangrun, smánun, gaslýsingu og ofurstjórnun á daglegum athöfnum, eins og símtölum, netnotkun, klæðnaði, mat, hverja þolandinn umgengst og svo framvegis. Gerandi býr til heim þar sem þolandinn er stöðugt gagnrýndur og undir smásjá. Öll hegðun er vegin og metin á grundvelli ófyrirsjáanlegra og síbreytilegra reglna. Þessar reglur eiga uppruna sinn í hugmyndum gerandans hvernig þolandinn á að haga sér gagnvart honum, hvernig hann eigi að elda, halda hreinu, ala upp börn, vera í rúminu og innan annað fólk. Nauðungarstjórnun eða coercive control er regnhlífar hugtak yfir margar tegundir ofbeldishegðunar og hjálpar okkur að skilja ofbeldi í nánum samböndum sem minnstur stjórnunar, umsáturs, eftirlits og ofbeldis. Þetta eru í raun og veru aðferðir sem notaðar eru til að ná stjórn yfir maka sínum og breyta hegðun hans. Þetta minnstur miðast að því að skerða frelsi þolandans, taka frá honum eigin sjálfsmynd og sjálfsögð mannréttindi. Sá skilningur hefur gjarnan verið lagður í hugtakið heimilisofbeldi að það feli í sér atvik eða röð atvika þar sem að núverandi eða fyrrverandi maki, sambúðarmaki eða kærasti eða kærasta beitir líkamlegu ofbeldi eða jafnvel að það nái yfir einstaka rifrildi. En hugtakið nauðungarstjórnun felur í sér svo miklu meira og þótt einstaka deilur eða rifrildi geti sannarlega verið hluti af nauðungarstjórnun er mikilvægt að skilja að hún er ofbeldismynstur sem yfirleitt hefur þróast yfir tíma og sem getur endað í limlestingum og manndrápum. Á glærunni má sjá spurningar sem vert er að hafa í huga þegar skoðað er hvort nauðungarstjórnun er til staðar. Það að upplifa nauðungarstjórnun er líkt því að vera tekin í gíslingu. Þolandinn verður fastur í óraunverulegum heimi sem gerandinn hefur búið til. Áttavilltur í gildrum mótsagna og ótta. Og eftirlitið einskorðast hvorki við heimilið né gegnum stöðug símtöl. Heldur getur netið, myndavélar og GPS-tækni verið nýtt til stöðugs eftirlits eða vöktunar allan sólarhringinn. Nauðungarstjórnun er sá þáttur sem getur best spáð fyrir alvarlegt ofbeldi eða manndráp, en þar á eftir kemur ofbeldi. Í 20% tilvika var ekkert ofbeldi til staðar fyrir manndrápið. Í heimilisofbeldismálum skiptir ekki öllu máli að telja áhættuþætti, heldur horfa á minnstu stjórnunar, ofbeldi sjálft, hvort skilnaður hefur átt sér stað eða er yfirvofandi og kyrkingatak. Kyrkingatak eykur líkur á manndrápi 700–800%. Í Bretlandi er bæði kyrkingatak og nauðungarstjórnun skilgreint sem sérstakt lögbrot. Þolendur munu gera hluti sem okkur finnast vera undarlegir eða órökréttir. Sú hegðun getur stafað af langvarandi ótta,
þar sem að þolandi er alltaf að reyna að lágmarka áhættuna á að verða fyrir ofbeldi eða brjóta reglurnar. Langvarandi ótti er allt öðruvísi en ótti við yfirvofandi hættu, þar sem að langvarandi ótti snýst meira að þolandinn reyna að forðast afleiðingar þess að setja hinn stjórnsama úr jafnvægi. Þolendur geta orðið fjandsamlegir við fagfólk til að koma í veg fyrir að hinn stjórnsami reiðist, þeir geta fallið frá kæru eða bara vilja fagfólki í burtu. Þeir geta þóst vera hamingsamir og gefa í skyn að sambandi gangi vel. Með rannsóknum sínum komst Dr. Jane Monckton Smith að því að ofbeldissambönd fylgdu ákveðnu þróunarmynstri, stigmögnun, sem hægt er að greina og skoða yfir tíma. Þessari þróun skipti hún í 8 stig sem hún kallar 8 stiga tímalína manndrápa. Langt í frá þróast öll sambönd yfir allan þennan skala stigmögnunar. Heldur er algengast að þau flakki á milli stiga 3 og 5. Fari stjórnunin yfir á stig 6 aukast líkurnar 600% á því að sambandið endi á stigi 8, manndrápi. Samkvæmt rannsóknum eru 90% geranda í manndrápsmálum í nánu sambandi karlmenn en 10% konur. Í manndrápum, þar sem konur eru gerandi, eru aðrar ástæður að baki heldur en nauðungarstjórnun þeirra. Til dæmis drepa þær ofbeldismanninn í sjálfsvörn eða vegna langvarandi ofbeldis. Fyrsta stig nauðungarstjórnunar, saga. Gerandi á oftast sögu að hafa beitt ofbeldi eða nauðungarstjórnun í fyrri samböndum, til dæmis eldi-hrelli. Í sumum tilvikum getur hann verið með fyrri dóma á bakinu. Dr. Jane leggur áherslu á að það sé ekki sambandi sem slíkt sem kalli á stjórnunna, heldur er það gerandinn sem beitir stjórnun í hverju sambandinu á fætur öðru. Misnotkunin er ekki einskorðuð við þetta samband, hún er meira eins og persónueinkenni. Crazy Ex er oft notað slíka gerendur. Þeir taka enga ábyrgð sjálfur á hegðuninni og fyrrverandi makar þeirra segja oft sannleikann viðkomandi. Annað stig nauðungarstjórnunar, hröð þróun sambands í byrjun þess. Samböndin hefjast með miklum hvelli, snembúnum ástarjátningum, sambúð eftir mjög stuttan tíma og jafnvel þungun. Gerandinn eys gjarnan mjög fljótt yfirdrifnum ástarjátningum yfir hinn aðilann. Hann leitar eftir því að makinn skuldbindi sig sambandinu sem allra fyrst og getur hann lagt þá merkingu í fyrsta skipti sem þau sofa saman, fyrsta skipti sem ástarlýsingar eru gefnar, þegar þau flytja saman og svo framvegis. Þegar þessi skuldbinding er komin á, getur hegðun geranda breyst á skömmum tíma og ýmis minnstur eignarhald, hugmyndina að hann eigi þolanda, afbrýðisemi og eftirlit komið í ljós. Þetta þarf að skoða út frá geranda og hans nálgun fremur en þolanda. Í raun snýst þetta ekki ást, heldur stjórnun. Þeir eru oft ekki ástvagnir en vilja stjórna, eru oft með fleiri konum sjálfir. Stig 2 stendur yfirleitt stutt yfir. Þeir segja oft, þú lofaðir að fara aldrei. Þriðja stig nauðungarstjórnunar, sambandið. Sambandið einkennist af nauðungarstjórnun sem tekur á sig ýmsa myndir. Algengustu eru eldi-hrelli, eftirlit og umsátur, ofbeldi, jafnvel vægt eins og ýta eða hrinda, kynferðisleg ágengni, eignarhaldsyfirlýsingar, afbrýðisemi, sjálfsvígs og eða líflátshótanir, einangrun frá fjölskyldu og vinum, allskyns reglum og venjum komið á, hótanir í garð gæludýra eða barna og skapofsi. Fíknivandi eða þunglyndi getur komið í ljós en það er ekki orsök vandans, heldur getur það magnað það ástand sem fyrir er. Reglum og venjum komið á með afleiðingum fyrir þolandan ef brotið er gegn þeim og ótti grefur sig hjá þolanda. Fjórða stig nauðungarstjórnunar, kveikjur. Á þessu stigi fer hættan að aukast. Allar athugasemdir varðandi að slíta sambandinu eða hótanir það eru kveikjur fyrir gerandann. Þær þurfa þó ekki að vera fyrir hendi. Heldur getur gerandinn ímyndað sér sambandsslit sé yfirvofandi
eða verið með stöðugar ásakanir meint framhjáhald þolandans. Gjaldþrot, heilsubrestur, hjá annarkvort þolanda eða geranda, líkamlegur eða andlegur, uppsögn úr vinnu eða atvinnuleysi geta verið kveikjur fyrir ofbeldið eða ákveðin atvik orðið tilefni til hefnda eða refsingar gagnvart þolandanum. 5. stig nauðungarstjórnunar, stigmögnun. Þegar gerandi finnur að hann að missa stjórn á sambandinu, verður minnstur nauðungarstjórnunar og yfirdrifin hegðun algengari og alvarlegri. Umsátur, eltirhelli og eftirlit hefst þá oft eða magnast og tekur á sig alvarlegri myndir. Hótanir líflát eða sjálfsvíg, reiði og vanstilling sýnilegri, notar orðalag eins og þú mátt ekki yfirgefa mig, ég get ekki lifað án þín og það fær þig engin annar en ég. Eltirhelli hefst oftast á þessu stigi. Á stigi 5 byrjar hringrásin ýmist á ný á milli 3. og 5. stigs eða hún stigmagnast og verður á stigi 6. Ef þolandi fer, byrjar gerandi stundum að leita nýjum maka á þessu stigi og þá hefst oftast ferðlega 9 með nýjum maka. Stig 6 til 8 eru hættulegust. 7. stig nauðungarstjórnunar, drafshugmyndir eða hugsanir. Ekki lengur hægt að laga sambandið. Gerandi reynir oft grand gesturs, það að gera eitthvað stórfenglegt til að fá sitt fram. Hugsun geranda einkennist af því að nú sé síðasta tækifærið, síðustu tilraunir til sátta. Hann gefur stóra gjafir eða tekur stórar ákvarðanir sem eiga marka nýtt upphaf, til dæmis húsakaup eða flutningar, eða grátbiður jafnvel nýtt tækifæri, lofar bót og betrun og svo framvegis. Á þessu stigi fer gerandinn oft að safna upplýsingum þolanda og venjur hans, njósnar hann og eykur eftirlitið. Þolandi getur tekið eftir breytingu á hegðun eða mynstri, tala dauða, hótanir, vera nákvæmari, staðan getur vist róast eða hún snar versnar. Komist nauðungarstjórnunin á þetta stig eru mikla líkur á því að sambandið endi með manndrápi eða alvarlegustu formum af líkamsmeiðingum. Ef hegðun geranda breytist líklegra að eitthvað alvarlegt gerist, manndráp eða manndrápstilraun innan 48 tíma. Þó ekki sé það algilt. Gerandi farinn að hugsa eða búinn að ákveða að skaða þolanda farinn að tala manndráp eða alvarlegar líkamsmeiðingar. 7. stig nauðungarstjórnunar, skipulagning eða gerð áætlana. Umsátrið verður skipulagðara og nær til daglegra rútínu þolandans, eins og hvaða leið hann ekur til og frá vinnu, hvenær hann kemur heim og hvernig staðhættir eru við heimili þolandans. Gerandi í raun farinn að vakta þolanda. Breyting verður á hegðunarmynstri geranda, hann býr sér til tækifæri til að ná til þolanda, ógnin magnast, hann gæti sagt fólki frá áætlunum manndráp og eða líkamsmeiðingar. Hann heldur hótunum áfram, leitar á netinu að heppilegum aðferðum, safnar á sig vopnum eða öðrum tólum og tækjum til að yfirbuga þolandan eða kynnir sér aðferðir til að koma líki undan. Sjálfsvígshótanir eru algengar og tilraunir til að einangra börnin. Þessa nótt gaf ég mér leyfi til að drepa hana, í stað þess að berja hana bara. 3 algengar réttlætingar á makamorðum samkvæmt dómum að konurnar hafi verið nöldrarar, hórur eða feministar. 8. stig nauðungarstjórnunar, manndráp. Á þessu stigi drepur gerandi þolanda. Manndrápi getur tekið á sig ýmsar ofbeldisfulla myndir sem endurspeglar mikla reiði gerandans. Sérstaklega þarf að huga að börnunum þar sem nauðungarstjórnun við lýði, þar sem þau geta verið skotmark manndrápa, fórnarkostnaður eða vitni. Börnin munu alltaf bera skaðan. Eftir morðið kennir gerandi brotaþolanum gjarnan verknaðinn og ber við sjálfsvörn eða ögrun. Ef þú telur að einhver sem þú þekkir sé ofbeldissambandi mikilvægt að huga að nauðungarstjórnun í sambandinu. Hér eru 3 mikilvægar spurningar til að þekkja nauðungarstjórnun.
Er þetta hegðunarmynstur? Er hegðunin þess valdandi að þolandi breytir daglegum venjum sínum eða athöfnum? Er þolandi hræddur? Ef allar þessar spurningar gefa jákvætt svar, er nauðungarstjórnun til staðar. Þó svörin sé ekki jákvæð við öllum 3 spurningunum, getur verið ástæða til að skoða málið betur. Fylgdu innsæinu ef þú telur að eitthvað sé að. Þeir sem eru nákvæmlega þolandanum geta verið algjörlega grunnlausir hvað er í gangi í sambandi þolandans, en jafn líklegt er að þeir sjáu það skýrt. Það er viðbúið að þolandi gangi gegnum það stig að afsaka gerandan, gera lítið úr ofbeldinu og streitast gegn öllum tilraunum til aðstoðar. Munum að það getur verið vegna ótta afleiðingar þess að gera minnstu breytingar. En það er engin valkostur við það að reyna að koma til hjálpar. Hægt er að rjúfa mynstrin hvenær sem er og lögregla og aðrir ættu að átta sig á hvaða stigi sambandið er og þá hvernig fyrirsjáanlegt er að það þróist ef ekkert er aðgert. Höfum í huga þegar þolandi vill ekki tjá sig við lögreglu og jafnvel býr með gerandanum, þá er það oft vegna ótta við aukið ofbeldi af völdum gerandans ef þolandi tjái sig við lögreglu. Haldi sambandið áfram, þá hættir nauðungarstjórnunin aldrei. Höldum augunum og faðminum opnum fyrir þolandan og börn hans.